bersama dengan perhutani, bersama dengan TNI, bersama dengan relawan Divisi 87 dan SC 234 kita peduli terhadap lingkungan. Kita lepas semua burung yang berbagai jenis agar di alam liar ini tumbuh dan bisa berkembang. Ini merupakan salah satu kepedulian kita bersama, lestari alam, lestari Indonesia, tetap merdeka. Jaya selalu Indonesia! Merdeka!